Diretór AJAR José Luis Oliveira hateten, sidadaun mate iha sela laran deskonfia envolve husi membru polísia balun iha Komandu PNTL Dili. Hatudu ka? Se la hatudu, maka iha evidénsias forte katak ida-ne'e omisídiu. Agora, omisídiu sé mak komete? Pasti polísia ona, tanba ne'e sela nia laran, tenke loke investigasaun. Atu ajuda ba prosesu investigasaun ne'e, maka presiza mós vítima submete ba autópsia. Autópsia ne'ebé mak imparsiál, labele autópsia, depois polísia bá autópsia fali. Orsida hanesan agora daudaun kazu hanesan Indonézia ne'ebá, kazu Sambo ne'e ne'e, polísia sira solidariedade ba korpus, sira solidariedade malu, depois taka fali justisa, ne'e labele. Jadi tenke bá, para atu verifika duni se ne'e suisídiu ka omisídiu. Maibé suisídiu, omisídiu hotu, mai ha'u deskonfia nafatin de'it polísia envolve. Biarpun ne'e suisídiu, polísia ne'e envolve nafatin, tanba sá mak tali ne'e iha laran. Tanba sá mak tali ne'e. Baibain, kuandu tama iha sela ne'e, ita labele lori buat ida ba laran. Ha'u ko'alia hanesan ne'e tanba ami mós pengalaman tama iha sela polísia ona. Polísia ita-nia ne'e mós ami tama ona. Ne'ebé ami hatene ba, sasán hotu hasai. Agora, tanba sá mak tali ne'e iha laran. Ida-ne'e mak ita-nia. Será que polísia mak de propózitu husik hela tali ne'e iha laran? Mas se husik hela tali iha laran, mas saida mak halo, motivu saida mak halo labarik ne'e bele tara an. Ne'e kuandu iha buat ida motivu ne'ebé ke forte, nia hanesan hanoin labele ona mak nia tara an. Mas se no kazu ha'u haree ba prosesu ka, no mós ka krime ne'ebé ke nia komete, la iha razaun atu nia bele foti to'o desizaun ida ke atu suisídiu an, suisídiu an ne'e, oho an.